Ay yiwet n Pinu ass-agi, Pinu, ad Pinu ad din Ṛebb. Pinu, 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 ad as-degdeg. Ad udi. Ad zbib a mimi Pinu-yagi, lɛad zbib. Saɛq, acḥal yelha Pinu i leḥcic. Ad terreḍ sufella leḥcic akka, ad teqqimeḍ ḥafi, ad k-iluḍ, ha? Amayu de corps, ulac aqendur, ulac ačamar. Ah, d asdegdeg. Akaskiḍ, abula zéro. Ad nebdu, axxam iqewqawen. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ah, ak-d-nefk, ak-d-nefk, ah, y a pas de souci a gma. Lukan aɣ-ǧǧen abrid. Yelha lpinu. Ah, atan pinu, atan. Ya pinu waḥed. Atan pinu, yerna fabriqué en France wagi, ha? Lɛerban de France, direct. Ulac tina communauté européenne, trafic. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ur nefriḥ ara, ay atmaten. Wellah ma nefreḥ. Wellah ma nefreḥ, acuɣer? Icbi Rebbi, aql-aɣ ara nteddu ɣer yiwet teswiɛt anda ɣ-yeɛreq cwiya lḥal. Bac akkenni, ahat, ad nessiweḍ même, ad ɣ-kksen même, ur nezmir ara même pas nceggeɛ iṣurdiyen, ahat ar tmurt tura ɣ-kksen même aceggeɛ iṣurdiyen ar tmurt, puisque atan teẓram adabu ifelles, ur yesɛi ara, les puits de pétrole kfan, lpitrul yettnuz ara, Fransa ur tettxelliṣ ara lgaz. Alors atan iḍwer-itt-id ɣef imeɣban i d-irewlen di tmurt bac ad d-refden iman-nsen, ruḥen-d ar Fransa ad tzeyyiren iman-nsen, ad tzeyyiren taɣeggaḍt, ad ssirin la ceinture, ur ssinem ara la ceinture, atta taɣeggaḍt. Ma yettlusu meskin userwal 42, taɣeggaḍt-nni ad tt-yerr 38. Bac ad yerfed iman-is, ad iceggeɛ ciṭuḥ uṣurdi imawlan-is ar tmurt, ad d-ibnu ciṭuḥ n wexxam. Ass-agi, innulfa-d wayen nniḍen. Innulfa-d billet d'avion ar Marikan, truḥeḍ s 200 euros, ad teṭṭfeḍ qrib 8 swayeɛ, ar Lezzayer tamesbaṭlit, 500 euros, ad teṭṭfeḍ ssaɛa d nnefs. Rnu-yas acu nniḍen i d-innulfan, yewɛer mliḥ mliḥ uqerriḥ didi, ad k-awin ar l'hôtel 5 yyam, u yerna kečč ara ixellṣen, u ad k-wten tissegnit kečč ara tt-ixellṣen. Ruḥ tura wet-as ad tesker tura ma d arraw-is wigi, neɣ d ibaṭaren i tesɛa tmurt-agi, ḍegger-iten. C'est-à-dire am akken d iḥraymiyen ara iruḥen ad ttnadin baba-tsen neɣ yemma-tsen. Ay atmaten, ana d kra n warrac, lǧemɛa n Sariǧ, yemmut baba-tsen, ruḥen. Ruḥen ad ẓren baba-tsen, uqbel ad yemḍel. Ugin-asen ad ruḥen, ugin-asen, wwḍen ɣer l'aéroport, wwin-ten ɣer l'hôtel. Baba-tsen dayen yemḍel. Tura ad wten 5 yyam i l'hôtel. Yeɛni, ad nnaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ad nnaɣ a Rebbi ma lhant tigi, u yerna xedmen ltest-nni, dagi déjà di Fransa, positif, ur sɛin ara lcovid-agi. Ah, ils ont beau essayer, meɛna lbaṭel ɣef tmurt taqbaylit, lbaṭel ɣef warrac, les jeunes kabyles, c'est des jeunes msakit, iɣaḍ-iyi lḥal, yewweḍ-iyi-d lexbar zgelli, ssawlen-iyi-d dagi di Paris, yella wayeḍ nniḍen meskin, immut baba-s uqbel ad kmaṣin les vols-agi, da kif kif, d aqbayli, immut baba-s, iruḥ ikra-d ar Frankfurt. Frankfurt, ad iruḥ Paris, Frankfurt, Frankfurt Alger. Asmi yewweḍ ar l'aéroport, ugin-as. Ugin-as, voilà. Walan kan transit-nni Alger, nnan-as xaṭi. Wagi les ordres n Tebboune. Tebboune d acu sen-yenna? Yenna-yas: celui qui est pauvre ne vient pas en Algérie. Iruḥ tura, netta il est riche. Ay yeznuzu la blanche. Ay yeznuzu tacebḥant-nni. Ah oui. Yerbeḥ. Dayen. Axertum n ddeɛwessu. Ggad Rebbi. Ṭṭfen-tt akk ibaṭaren, ṭṭfen-tt akk warraw n leḥram, ṭṭef-itt la mafia. Tmurt-agi, ruḥ wwet-as ad tekker. Ma tneṭqeḍ kečč d aqbayli, ad k-awin ar lḥebs. Ma terfdeḍ drapeau n uqbayli, ad k-awin ar lḥebs. Snulfan-d bac akkenni ad xedmen ayen i sen-iɛeǧben dinna, bac akken encore ad appauvrin la Kabylie, ur ttruḥun ara les immigrés ad awin lxir ar tmurt taqbaylit, ad awin iṣurdiyen. Snulfan-d iṣurdiyen ara tawiḍ. Imagine-toi, tilim i rebɛa yid-wen, 4000 euros, à 4000 euros, a winnat, 4000 euros, ah. D ayen ara yečč l'hôtel-nni Uẓeffun, d ayen ara yečč l'hôtel-nni Tegzirt, d ayen ara yečč, ara ččen akk, ara yečč winna tbuqart, amek i s-qqaren, Merzuq, i ccrab, lbirra, d ayen ara ččen les restaurants-nni n Friḥa, Iɛeẓẓugen, 4000 euros aṭas a winnat. Amek, ṣafi, acu s-d-iqqimen? Ah, d acu s-d-iqqimen? Farid Mazid, d acu k-iqqar, telha Fransa, terra aɣyul d argaz. Ur ẓriɣ ara acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ma d nekk i terra d argaz, ma nekk i d aɣyul terra-yi d argaz, nekk a gma aɣyul terra d argaz, nekk qqimeɣ toujours d aɣyul. Aql-i xeddmeɣ ɣef tmurt-iw, ttɛebbiɣ, xeddmeɣ ɣef tmurt taqbaylit, toujours d aɣyul. Ad tenger yemma-k, yerna ad tenger yemma-k, ad k-t-id-iniɣ axir, a Farid Mazid-agi, bac win i k-issnen ad s-tessiwḍeḍ i weltma-k, ad s-tessiwḍeḍ i yemma-k, belli ay yergem-ik-in Ḥmed Aberkan, belli ay d-iniɣ yerna kečč d aṭeḥḥan, tbaneḍ d abaṭar, ur tettneḥcameḍ, ur tettsetḥiḍ. Mačči akk ɣef annect-agi d-nhedder, ad nhedder ɣef wayen nniḍen, kečč terriḍ-iyi-tt fell-i nekkini. Mačči fell-i d-heddreɣ, a winnat, a rxis. Voilà, ha-t-an tura. Akka xir, meḥsub akka xir ad d-sbegnen iman-nsen. Donc, ay atmaten, yella wayeḍ nniɣ-awen-id ussan-agi kif kif. Yemma-s bɣan ad tt-ceggɛen l'enterrement, ad tt-ceggɛen akk ad tt-iwali. D acu yeḍran? Ulac la connexion. Ula d la connexion, bac ad iwali yemma-s temḍel, kksen la connexion, ulac la connexion. Aruḥ tura wwet-as ad tekker. Ilaq ad d-awin yemma-s deg usenduq ar Alger, ar Lmuradiya, bac ad tt-id-ifilmi, ad tt-id-filmin, ad tt-id-filmin, ad tt-iwali. Ula s la connexion, ula s l'internet, il n'a pas pu voir sa mère. Wayeḍ ussan-agi ɛeddan d ajournaliste, issnem arkelli, temmut yemma-s, iruḥ-d yiwen ccix, ad s-iqqar ilaq ad temḍel ass-agi. Ssawlen-as-d i netta, le confinement, amek akka ad temḍel ass-agi? Amek ad tḥekmeḍ deg uxxam-iw melmi ad meḍleɣ yemma? Armi truḥ Malika Dumran, il a intervenu même, puisque din i tmurt i tella. Quqren ccix-nni syenna, xedmen lɛadat-nni Leqbayel, ad tens ama d tameṭṭut ama d argaz, ad tens. C'est normal, ad tarǧu arraw-is ad d-asen, ad tt-ẓren, mačči temmut imi d tameṭṭut, yenna-yasen imi d tameṭṭut, ilaq ad temḍel tura. Anda bɣan ad ɣ-ssiwḍen? Llant kra n teḥdayin nniḍen, ruḥent ad ẓrent yemma-tsent temmut. Gma-tsent ixqat, immut. Inṭeq-d yiwen dinna s učamar, yenna-yas: "Vous n'avez pas le droit ad twalimt." Nnan-as: "Acuɣer? D gma-tneɣ, nruḥ-d ad t-nwali." Nnan-as: "Xaṭi." Ad kmaṣint imeṭṭawen, ttrunt: "A sidi, amek akka ur neẓri ara gma-tneɣ imi yemmut?" Nnan-as: "Akkagi d lislam." Aw! Anak iwqeɛ-tt lgirra i iwqɛen dinna. Xebcent-tt akk. Quqrent-id imir deg wayenat-nni, i lǧanaza-nni quqrent-d yemma. Amek akka weltma-k ur tezmir ara ad twali gma-s? Mačči d lɛib ameqqran wagi? Massi Iẓẓan, ma tebɣiḍ ad d-hedreḍ ɣef Ɛmiruc, ad k-id-ssaliɣ, hder-d ɣef Ɛmiruc, mačči nekk umi ara d-teqqareḍ, nekk mačči d afus n tqabact. Tu veux parler sur Ɛmiruc, ma d argaz i telliḍ, tesɛa-d yemma-k argaz, neɣ d aḍeḥḥaḍ i d-tesɛa, hder-d kemmini ɣef Ɛmiruc, ay aṭeḥḥan. A mmi-s n leḥram. Tessnem ad tesmerkim, tḥemmlem ad tesmerkim lɛibad. Ma d argaz i telliḍ, ay aṭeḥḥan, ali thedreḍ-d ɣef Ɛmiruc. A yiwen ubaṭar. Ɛmiruc-agi, je le connais pas. Ttaliɣ-d ar ɣur-s les lives, ur t-ssineɣ, ur yi-yessin, ur d-heddreɣ fell-as, ur t-id-ttaddreɣ, pour l'instant ur yi-d-yewwiḍ ara. Asmi ara yi-d-yaweḍ, ad twaliḍ belli Dadda Ḥmed d argaz. Pour l'instant ur yi-d-yewwiḍ ara. Yettqadar-iyi. Ma d Ferḥat, yezmer i yiman-is. Yerna mliḥ. Lwennas Meɛtub yezmer i yiman-is. Zemren akk i yiman-nsen. Ur xeddmeɣ ara la défense n Rebbi. Akka am keččini. Truḥeḍ ad tenɣeḍ abɛaḍ ɣef Rebbi neɣ ɣef lislam. Ḥna ddin Rebbi-inek. Ad iṭḥanen. Donc, ay atmaten, ad twalim anda tessaweḍ tmurt tazzayrit, tamesbaṭlit. Rnu-yas Ben Grina, ara s-yeqqar ad tkecmem akk ar lǧennet, ay Izzayriyen. Ad tkecmem akk ar lǧennet. Netta ad yečč i ddunit, kunwi ad teččem i lǧennet. Donc, ay Iqbayliyen, ma ulac uɣilif, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ussan-agi iɛeddan, llan kra ttmenasin-d Ḥmed Aberkan. Wwiɣ-d akk ismawen-nsen, nruḥ ar ɣur-sen s ixxamen-nsen, yiwen yiwen. Ay a Dadda Ḥmed, semmeḥ-iyi. Ay a Dadda Ḥmed, d aqeṣṣer. Llan xemsa medden, nruḥ ar ɣur-sen s ixxamen, nessufeɣ-iten-id deg ixxamen, ak-qqaren a Dadda Ḥmed, semmeḥ-iyi. Nniɣ-as nekk ur k-kkateɣ, ur k-xebbceɣ. Aql-i ssneɣ-k, je vais aller déposer plainte fell-ak. Ay a Dadda Ḥmed, ay a Dadda Ḥmed. Wa teffeɣ-d tmeṭṭut-is tettru, wa ffɣen-d warraw-is yettru. Acu k-yessawḍen ad txedmeḍ lecɣal am wigi? Surtout, surtout ma teẓriḍ belli d lkunt-ik. Donc, aṭas n warraw n leḥram, aṭas n warraw n leḥram i yebɣan ad rritin ugad ixeddmen i live. Ara ttwaliɣ ugad-agi ixeddmen i live feclen. Feclen akk. Anwa ten-isfeclen? D arraw n leḥram-agi yettergamen, d arraw n leḥram-agi yeṭṭeyyiḥen, ǧeɛlen yelha wayagi xeddmen. Mi a mmi-s n leḥram, asmi akka i d-awḍen iǧadarmiyen, ad k-awin tameṭṭut-ik, ad k-refden yelli-k, asmi ad iruḥ ccix lǧameɛ ad yettali yemma-k zdat-k, Ass-n ad s-tiniḍ ayagi d-iqqar Ḥmed Aberkan, ziɣ d ṣṣeḥ. Ulac s leɛqel ay aɣyul. Aql-aken tdépassem les bornes. Donc, ad beddleɣ amkan, puisque atan nekkni d ageffur. Je vais changer de place, akka ugeffur. Voilà, dagi, c'est bon. Dagi ulac ageffur. Voilà. Donc, ay atmaten, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Lɛibad qqaren-as d akellex. Wigi, ay atmaten, weɛrit. Ma tukiḍ-d, ur ḥemmlen ara mi ara d-takiḍ neɣ ma d-telliḍ allen-ik. Ur ḥemmlen ara mi ara d-takiḍ. Twalam imawlan-nneɣ imi ṭṭsen, qqaren-asen kan anɛam yirbeḥ, jamais xedmen-asen lḥaǧa. Meɛna xedmen-asen aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Kksen-asen laṣel-nsen, kksen-asen akal-nsen, steɛmren-ten, xedmen-asen les brigades, bnan-asen leǧwameɛ, agi participin même nutni, ḍewren-asen akk lmux-nsen, ssarden-asen akk lmux-nsen. Mais ass-agi aṭas les jeunes i imuqlen ar deffir, walan imawlan-nni-nsen msakit, ttuɣaḍen. Ttuɣaḍen imawlan-nsen, ttuɣaḍen mliḥ. Ayɣer? Mačči d la faute-nsen, la faute n wid iɛeddan akk syin-a, leǧnas akk iɛeddan syin, ssebba ilaq ad segnen, ilaq ad d-afen une solution, amek ara segnen, bac ad ččen, bac ad steɛmren, wten akk par tous les moyens, s leslaḥ, s yiles, wa s la religion, wa s ukellex, wa s ublufi. Atan neǧḥen iɛerbuben s ublufi, s lislam, ba ssawḍen armi beddlen-aɣ ismawen, kksen-aɣ tameslayt-nneɣ. Imagine-toi, agad Rebbi, nuɣal ccɣel n bururu. Ẓran bururu ma yettɛeggiḍ akkenni? Ayɣer? Ad yessusem mi ara ixeǧǧer yiwet tqejjirt, xaṭer yesɛa yiwet tqejjirt meqqret, tayeḍ mecṭuḥet. Ma ixeẓẓer taqejjirt-nni tameqqrant, ad yessusem. Akken ay ixeẓẓer meskin taqejjirt-nni tamecṭuḥt, wa ad iɛeggeḍ. Daɣen netta akken i ɣ-rran nekni. Ass-agi, mi ara nxeẓẓer iman-nneɣ d Iqbayliyen nefṛeḥ, mi ara nxeẓẓer ar lǧiba-nneɣ la carte d'identité s taɛrabt, ara nettɛeggiḍ nekni d Leqbayel, nekni d Imaziɣen. C'est normal. Parce que kksen-aɣ lḥaǧa. Kksen-aɣ lḥaǧa qui est très importante. Déjà d ismawen, anwa aɛrab izemren ad k-d-ihḍer ɣef Takfarinas? Anwa aɛrab izemren ad k-d-ihḍer ɣef Jugurṭa? Anwa aɛrab? Mi kečč ay Aqbayli, theddreḍ ɣef Lbuḥturi, theddreḍ ɣef Nnbi, ɣef Muḥemmed Rasulullah, ad ig Rebbi ur d-nejmaɛeḍ akked ddunit-ik. Ah? Theddreḍ ɣef tmeṭṭut-is, ɣef Xeddiǧa-ines, tessneḍ akk amezruy-ines. U yemma-k ur teẓriḍ même pas la date de naissance-ines. Yemma-k ur teẓriḍ ara la date de naissance-ines. Baba-k ur tecfiḍ ara melmi yemmut. Ay d-hedreḍ ɣef Ɛumer ben Uxeṭṭab, u ay d-ḥkuḍ akk l'histoire n wid i k-ibeɛden, wid i k-iqerben tettuḍ-ten, wid i k-iqerben teǧǧiḍ-ten. D win i d aṭeḥḥan. D win i d aṭeḥḥan. Win umi qqaren aṭeḥḥan. Donc, ad wen-d-iniɣ, ugad-agi yefkan afus, ad xellṣen. Ad xellṣen parce que taqbaylit tesɛa ddeɛwessu. Wa ara ttxelliṣen akk yiwen yiwen. Ara ttxelliṣen, diɣen takit, je vais lancer un appel i ugad ixeddmen akk les lives, ama d Yeḥya Sɛidun, ama d Yeḥya Karkar, ama d Lbaz Idurar, ama d Agawa, ama d Itri, ama d Ṣam, ama d aferciḍ, ama d ugad akk iqeddcen akk ɣef teqbaylit, ad d-uɣalen s leqseḥ, ad d-uɣalen de force, mačči d ṭṭḥan am igad ten-isdikuṛajin. Mačči d ṭṭḥan am igad sen-dikuṛajin. Aql-aɣ deg yiwet teswiɛt tenṭer. Tilawin-nneɣ burrent. Arrac-nneɣ 50 sna ur yezwiǧ ara. Les étudiants mi d-yeffeɣ ad yettaṭṭaf leḥyuḍ neɣ ad yettɛassa amek ad d-iskivi ar tmurt n berra. Ulac d acu ɣ-d-iqqimen. Sxeṣren-aɣ akk. Sxeṣren tamurt-nneɣ. Sxeṣren tamurt-nneɣ, sxeṣren les jeunes-nneɣ, sxeṣren tilawin-nneɣ. Ḥaca lexṣara, ḥaca lexṣara, lexṣara. Ttrebga n lislam d lexṣara. Donc, ay Iqbayliyen, yewɛer, yewɛer mliḥ. Yewɛer mliḥ, mliḥ. Ḥader ad s-teqqarem d ayen isehlen. Samir, tu n'es pas d'accord avec moi. Deg wacu a gma? Acu d-nniɣ? Tu n'es pas d'accord. Aha, sefhem-d. Ini-d deg wacu d-nniɣ, tu n'es pas d'accord. Ay d-tiniḍ tesɛam lxedma, d lekdeb. Ay d-tiniḍ llan luzinat, d lekdeb. Ay d-tiniḍ ulac leǧwameɛ, llan leǧwameɛ. Ay d-tiniḍ la carte d'identité-inek s teqbaylit, d lekdeb. Donc, d ayen i zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, ilaq ad nuɣal ar tmurt-nneɣ, ad nuɣal ar teqbaylit-nneɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Meqqar am bali akk ciṭuḥ. Ha-t-a. Alors, tanemmirt-nwen ar kulli. Voilà. Donc, azul fell-awen ar kulli, aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt, ugad aɣ-d-ittabaɛen.